Tongkon nono Pak Soti. Abang kan? Oh iya. Lisu, tongkon nono Pandelangan. Ini dia. Tongkon nono Wewe. Tongkon ngurus uai. Tongkon nono Janda. Tongkon nono Janda natantang monena. Namale kira pole. Sende igo ni, ndak tak bang ah. Pelan. Sende igo. Tang mate kita monena, oke to. Iya tu to janda, iya tu janda natantang monena, namale pole, ke baik monena, iya to minta to. Jadi to. Ya. Kae tu dulu apa kena-kena. Ya. Kae di buka dalam kitab to. Ya. Ya. Ya, ya, tu, tu. Dia punya tu. Ya, ya. Oh, ya. Kau apa saya lepas? Saya lepas apa lah? Pak, mangurus saya lepas, mangurus, salah makan apa, nanti aku makan. Ya, sikadapi-dapi komi le. To, sida ada donasi hari siba. Ya. Inang kikanassai, o Puang, kumua inang liu kaboro'komi sia mamasekomi lako kami mintu' sola nasang. Payan, o Puang, tu mamase kaboro'mi lan te allo totemo, ma'din dipogau' te sara', o Puang, belanna pa'kamaseammi lako kami sola nasang. Tu napasakkarangkan keluarga ullendu'i lima to buda. Sia la kipake situnduanan misa' na misa' lan te inan kamasussan iate. Tilasa, o Puang, Kamu duka umpaganna'i, den naupa, o Puang, anna tontong ungkanassai kumua liu kaboro'komi sia mamasekomi lan allo katuoanna. Iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Napa misalnya itu? Sampai tuh. Leko sambo negara lah. Tadi kua sorry na, bukan apa nerima busa. Rusuni, rusuni. Tarang pakari kami. Dadai, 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 dadai. Bantu dia, bantu. Bantu dua. Kenapa tuh? Sembang apa itu? Daripada pulang. Taru mare malo rengana. Katui rengana kitang. Weh. Nasange pale lama bola. Susi siapa le puangana tu? Susi siapa puangana tu? Ya ke lama di mangareng. Usu-usu di kapuang na maju areng ngoi. Silaga dah. Iya. Mesti si siang, mesti sekian. Tapi muda yang makan deh, Bang. Daripada lima watt. Daripada di kolam. Alai, tu. Kamu kayana. Jalan ko, jalan ko. Alai, Micu. Pura waktu, Miu. Oh, na mundur na main tama. Yala, ma, kau ada nako tu ke palai palinna, Miu. I love you too, lai. Pas pori kali ke enak kasaran. Oh, runtu, runtu. Runtu, tabi, wale. Oh, Miu. Wale. Oh, lari ke Miu. Lari ke Miu. Sakit begitu. Balik kami, lalan tau. Pura waktu, Miu. Pura, Miu, pura ta, pura ta, Miu, live itu. Boleh tutup portal. Alai ko lan tangan rinti ko do. Oh. Oh, lalangan e parang kentu. Oh, alai mi. Oh, pasi sarasa mi. Pasi laga tu, ka arka ya. Alami, alami rapa. Pasi laga tero kindi to. Melo pa motonna. Pasi laga tero tempo jomi kindi to. Oh, mama. Alai mi. Mama saja. Alai mi, alai mi. Pura waktu. Kita di lama ya. Alai tu. Santai, santai, santai. Next, next. Woi, Todi, eh. Ya, puta, main pen. Ya. Halo. Kamu mau tahu? Woi. Oh. Wah, palai. Sabaran nih. Iya. Wah. Oh. Makanya jangan dulu, jadi jangan dulu, nah. Mereka ada Pariban. Sola Cungkil. Sola Cungkil. Kok ada Sola Cungkil? Singkil miti belum. Baru begini. Lari berosi jo. Penuh dari lonceng na. Eh, syarat tahu. Alam itu, ingat. Silakan lah. Satu dua na, satu dua na. Oh, pepayu. Kembali. Hei, suleko. Orang ke muka. Oh, suleko. Balik. Iya. Cangkomo, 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 cangkomo. Hoi. Ya, awas kau Yuda, terong. Enda pa, be ku lampu dulu nai. Oh, nene, yang penting tahu. Silakan, Tedong. Ya. Ya, silakan. Oh, be ku lampu dulu nai. Satu dua na, satu dua na. Siapa yang satu? Jalaki, jalaki. Satu dua na, satu dua na. Satu dua na. Satu dua na, satu dua na. Satu dua na. Satu dua na. Tiga dua na. Ya, pukul. Tiga dua na. Tiga dua na, Tum. Nah, silakan, mete na hotel, laser oper kaya. Baik, tak mau apa ya, ku satu dua ya. Apa jo? Apa jo? Ala pina mayo. Oh, dialani tedong. Sini ko kupe to kendari do. Le, yang betul, terima program bola. Bisa di sini, sini. Weh, mati lampu, pem, lorong putih. Mana pen? Pa'kaboro'ku, kukua tabe' lako to parengnge', tabe' lako Ibu Pendeta sisola Majelis Gereja inde Patangan, sia tabe' lako torro nambe', torro indo', tabe' lako to ma'parenta, la'biraka lako mintu' rapu tu napebatang lembang te kamatean. Susunan acara ma'parokko alang dirangkaikan dengan ibadah keluarga almarhumah M. Tira ba'tu Nenek Nopen. Ma'pepissanna iamotu pembukaan tu sementara berlangsung, ma'penduanna ibadah tu la nasoyanan Ibu Pendeta, ma'pentallunna ungkapan hati dari keluarga yang akan diwakili oleh Bapak Septi, keempat istirahat, dan kelima penutup. Kita melangkah kepada acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada Ibu Pendeta disilakan. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, maikomi ta sorongi langngan Puang tu mintu'na katuoanta, sia mintu'na tu dipapayan lan te inan kamasussan, tasorongi na tontong Puang umpassakkei na ma'lingka melo situru' pa'poraianna. Nyanyian Jemaat Nuansa Etnik nomor 101, Saekan mennolo Puang lan kamasussangki, Kamu kirannuan umpamatoto'kan. La tapopenanian penduan. Saekan mennolo Puang. Saekan mennolo Puang lan kamasussangki, Kamu kirannuan umpamatoto'kan. Saekan mennolo Puang. Saekan mennolo Puang, lan kamasussangki, Kamu kirannuan umpamatoto'kan. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Salama' lako kamu sola nasang, kamatotoran sia pa'pakatana lu dio mai Puang tontong ussisolangkomi. Maikomi tabasai tu Pa'pudian pasala' 61. Belanna Kamumo tu pentionganangku, menara matoto' untulak uali. Amin. Ke nalambi'kanni sussa tu pa'di' ma'uai mata kisorong mati' olomi denkan kamatotoranni, nanian Jemaat Nuansa Etnik nomor 102. Ke nalambi'kanni sussa. Ke nalambi'kanni sussa tu pa'di' ma'uai mata, kisorong mati' olomi, denkan kamatotoranmi, perangi pengkamoyaki, tete ongli ma'dusengki, Puang rinding palakanni, angki batta' ma'patongan. La tabasa sia la tarangi tu kada masero lan mai Sura' Madatunna Puang, tu la mendadi garonto'na te sara' tapogau', ta massambayang. Lan te lu ba'ba ma'dusen, o Puang, kikanassai sola nasang, o Puang, kumua tae' gai'na te mai apa kipogau' ke mambelakomi dio mai kami, sia tang talambi'kan, o Puang. Rampokan mennolo mati' olo mala'bi'mi. La kibasa sia la kirangi tu kada masero lan mai Sura' Madatummi. Kirampo mennolo mati' olo mala'bi'mi. Amin. Firman Tuhan saya akan baca dalam Alkitab bahasa Indonesia. Dari kitab Yesaya pasal 40 ayat 28b sampai ayatnya yang ke-31, dan Amsal pasal 18 ayatnya yang ke-10. Yesaya pasal 40 ayat 28b sampai ayat 31, dan Amsal pasal 18 ayatnya yang ke-10. Firman Tuhan. Tuhan ialah Allah kekal, yang menciptakan bumi dari ujung ke ujung. Ia tidak menjadi lelah dan tidak menjadi lesu, tidak terduga pengertiannya. Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada berdaya. Orang-orang muda menjadi lelah dan lesu, dan teruna-teruna jatuh tersandung. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Amsal pasal 18 ayat 10. Nama Tuhan adalah menara yang kuat. Ke sanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Amin. Firman Tuhan yang dikatakan orang yang berpengharapan, orang yang berbahagia adalah kita semua yang senantiasa mendengar firman Tuhan, terlebih melakukannya dalam setiap langkah kehidupan kita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita akan merenungkan firman Tuhan dalam satu tema perenungan, orang yang menanti-nantikan Tuhan selalu mendapat kekuatan. Orang yang menanti-nantikan Tuhan selalu mendapat kekuatan. Ba'tu ianna dibasa sehari-hari te, Iatu to tontong ungkamali' Puang, umpeagi Puang, la tontong matoto'. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, lan Yesaya tu tabasa den misa' burung tu dipokada lan burung rajawali. Nah, burung rajawali adalah burung yang paling panjang umurnya dari semua burung. Siap-siap untuk mentransformasi dirinya untuk bisa sampai kepada umur 70 tahun. Yang bisa mentransformasi tubuh yang sangat menyakitkan untuk bisa sampai kepada 70 tahun. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, burung rajawali untuk prosesnya dalam transformasi tidak mudah, sulit sekali dan butuh perjuangan. Sia kanukunna untuk dibaharui, ditransformasi menjadi baru. Apa yang mau dipelajari dan mengapa burung rajawali? Dari peristiwa burung rajawali, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, tidak komitmen atas transformasi yang dia lakukan, tidak akan sampai kepada 70 tahun. Tetapi karena dia berkomitmen melewati proses yang tidak mudah, dari burung rajawali, kita mau belajar berjuang menghadapi tantangan hidup, berjuang menghadapi ujian hidup, berjuang menghadapi cobaan hidup. Janji keselamatan yang diberitakan pada masa-masa akhir umat Israel di pembuangan. Tuhan ialah Allah kekal yang menciptakan bumi dari ujung ke ujung, tidak terduga pengertiannya. Dari ayat ini jelas, Bapak Ibu, bahwa Tuhan adalah pencipta yang setia. Tuhan adalah pencipta yang setia. Saba' biasa ditodo liupi kita mane kilalai Puang, tapi Tuhan tidak pernah mengingkari janjinya. Tuhan selalu setia kepada janjinya. Tuhan setia kepada janjinya. Maka perenungannya bagi kita semua pada saat ini, pertanyaannya bahwa dalam hidup ini, apa tu janjinna Puang Matua lako kita sola nasang? Ma'pentusanna lan pa'basanta ayat 29 nakua, tetapi janji Tuhan bagi orang yang menanti-nantikan Tuhan, bahwa Dia akan memberi kekuatan kepada orang yang lelah. Banyak hal dalam hidup ini, Bapak Ibu, yang membuat kita lelah. Tidak hanya lelah secara fisik, secara tenaga, yang disebut itu secara fisik, tidak bisa dipungkiri, Bapak Ibu, bahwa kadang kita lelah dari segi fisik, dari segi pikiran, dalam banyak hal kadang kita merasa lelah. Tetapi janji Tuhan, Bapak Ibu, bahwa ketika engkau menanti-nantikan Tuhan dalam kehidupanmu, maka Tuhan akan menambah semangat kepada orang yang tidak berdaya. Yang kedua, kemudian yang ketiga, janji Tuhan sebagai penolong yang setia. Dalam ayatnya yang ke-30 dikatakan, tetap ayat 31, tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mendapat kekuatan baru atau semangat baru. Nah, dari ayat ini, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jelas bahwa hidup bersama Tuhan bukan berarti tanpa penderitaan. Hidup bersama Tuhan bukan berarti tanpa persoalan. Hidup bersama Tuhan bukan berarti tanpa tantangan hidup. Tetapi orang yang menyerahkan hidup sepenuhnya kepada Tuhan adalah orang yang mampu melewati penderitaan, orang mampu melewati tantangan hidup, orang mampu melewati tekanan-tekanan hidup. Bahkan kekuatan dan kemampuan akan dikaruniakan Tuhan kepada kita. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, turut Tuhan turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi orang yang mengasihi. Itu jelas, Bapak Ibu. Namun, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, tidak bisa juga dipungkiri bahwa banyak orang yang putus asa ketika menghadapi tantangan. Banyak orang yang putus asa ketika menghadapi pergumulan. Banyak orang berputus asa ketika menghadapi tantangan-tantangan hidup. Seorang pengusaha besar bernama Marimutu Marimaren, bos PT Texmaco, bunuh diri karena berat. menikmatinya pergumulan hidup. Ini bisa dibayangkan, Bapak Ibu, seorang bos, segala sesuatu dia punya, uang banyak, segala sesuatu dia bisa beli. Tetapi karena tidak mampu melewati tekanan dan pergumulan hidup, dia mengakhiri hidupnya. Tuh, dan seorang artis Korea bernama Jung Da-bin, tentu natandai nasang ke anak muda deh. Artis Korea juga bunuh diri karena pergumulan hidup, tekanan hidup, tantangan hidup tidak mampu dilewati. Mengapa hal seperti ini kadang terjadi, Bapak Ibu? Karena tidak lain kita fokus pada diri sendiri, kita fokus pada persoalan kita, kita fokus kepada persoalan keluarga, kita fokus kepada diri sendiri. Perhatian kita bukan kepada Tuhan, tetapi fokus pada diri sendiri. Hati-hati, Bapak Ibu, kalau hanya fokus kepada diri sendiri. Kalau dapat tekanan, dapat beban hidup, pasti tidak mampu karena fokusnya hanya pada diri sendiri. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, menghadapi beban, menghadapi pergumulan hidup, harus fokus kepada Allah. Sekali lagi, menghadapi tekanan hidup, menghadapi pergumulan hidup, menghadapi cobaan hidup, menghadapi apa pun dalam hidup ini, fokusnya hanya satu, yaitu kepada Allah. Pertanyaannya, mengapa kita harus fokus kepada Allah dalam hidup ini, apa pun yang kita jalani? Dalam bacaan kita jelas, ayat 28, bahwa Dia adalah Allah yang kekal, yang tidak pernah berubah. Sekali lagi, Bapak Ibu, Dia adalah Allah yang kekal. Kekal artinya bukan hanya sementara, tetapi untuk selama-lamanya dan tidak berubah. Manusia kapan saja bisa berubah, Bapak Ibu, tetapi hanya satu yang tidak akan pernah berubah, yaitu Allah sendiri. Kadang kita percaya kepada seseorang, mencurahkan isi hati kita ketika bergumul, berbagi ketika ada tekanan hidup, tetapi tidak menghitung pun kadang berubah. Tetapi ada satu yang tidak akan pernah berubah, yang selalu setia, yaitu Allah sendiri. Yang kedua, mengapa kita harus fokus kepada Allah dalam hidup ini, dalam melakukan apa pun yang kita lakukan? Dalam ayat 28b dikatakan, Dia adalah sumber kekuatan yang tidak terbatas. Yang nadikua tidak terbatas artinya tae' na bisa diukur to, saba' tae' na terbatas. Itu jelas dalam bacaan kita. Dan dilengkapi dalam Amsal 18 ayat 10 yang kita baca tadi bahwa nama Tuhan adalah menara yang kuat. Ke sanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, keluarga dalam menyatakan tanda cinta dan kasih kepada ibu kekasih ini, banyak perjuangan yang dilalui. Yang kita nyatakan ini, kalau kita tidak menanti-nantikan Tuhan senantiasa, maka tidak ada gunanya. Tetapi nantikanlah Tuhan senantiasa, maka Tuhan akan memberikan kekuatan baru kepadamu. Tidak bisa dipungkiri, secara fisik pasti lelah, secara pikiran pun banyak yang dipikirkan. Kadang juga kita gelisah, kadang juga kita khawatir. Itu tidak bisa dipungkiri, Bapak Ibu, tetapi itu adalah manusiawi. Sehingga perenungan bagi kita semua bahwa bagaimana dalam kehidupan kita, apakah kita sudah fokus pada Tuhan dalam segala hal, ataukah masih fokus pada diri sendiri, masih fokus pada apa yang kita lakukan, lalu mengabaikan Tuhan? Tentu jawaban kita bersama adalah fokus pada Tuhan. Dan itu kita buktikan hari ini lewat ibadah bersama, bahwa kita fokus kepada Tuhan dalam melaksanakan kegiatan kita di tempat ini, melaksanakan tanda cinta dan kasih kepada ibu kekasih kita di tempat ini. Karena itu, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, selamat menyatakan tanda cinta dan kasih bagi keluarga, kiranya kekuatan yang senantiasa dinantikan Tuhan nyatakan bagi kita semua. Tuhan memberkati. Amin. Mari, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita mengaminkan firman Tuhan yang telah kita dengar bersama dengan menyanyikan Pelengkap Kidung Jemaat 255, bahasa Torajana, Kadammi tu Kupoe Manda', ianna mangka to nasambung pujian penghiburan dari jemaat. La dipajalan tu persembahan, ta popenani tu Pelengkap Kidung Jemaat. Kadammi tu Kupoe. Manda'. Kadammi tu kutoe Manda', la masussa la mapenaa, katuoan tu kutingayo, nang natoena' limanNa Puang, ke narinti'na' tu petoba, angku rampi to Ia Allah, Ia Tuhan kami. Engkaulah sumber kekuatan kami. Mampukan kami, ya Roh Kudus, yang kami jalani dalam hidup ini. Bersama dengan keluarga besar di tempat ini, maupun yang belum ada di tempat ini, kami yakin dan percaya bahwa yang menanti-nantikan kekuatan dari Tuhan, Tuhan juga akan mengaruniakan kepadanya. Seperti firman-Mu yang mengingatkan kami bahwa Tuhan setia kepada janji-Nya bagi orang yang selalu menanti-nantikan-Nya dalam hidup ini. Keluarga di tempat ini semata-mata bentuk tanda cinta dan kasih mereka, bahwa semua ini tidak akan berjalan dengan lancar tanpa pertolongan Tuhan. Dan bersama dalam ibadah penghiburan hari ini, dan kiranya dari pelataran duka di tempat ini, nama Tuhan yang tetap dipuji dan dimuliakan, karena keluarga meyakini dan menyadari bahwa dalam duka sekalipun Tuhan tidak pernah membiarkan umat-Nya sendiri. Hikmat Tuhan anugerahkan bagi kami semua, sehingga pelayanan yang berbeda-beda dari kami semua akan membawa penghiburan dan kekuatan tersendiri bagi keluarga di tempat ini, bahwa keluarga tidak sendiri bergumul di tempat ini, tetapi kami semua turut mendukung, turut merasakan duka yang dirasakan oleh keluarga di tempat ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, bersama-sama juga kami mendukung di dalam doa buat setiap yang akan mengambil bagian, Tuhan berkenan memberkati. Yang berencana juga, yang baru berencana ke tempat ini dalam beberapa hari ini, Tuhan juga berkenan memberkati, sehingga boleh tiba dengan selamat dan kembali bersama dengan keluarga di tempat ini, saling mendukung, saling menguatkan satu dengan yang lain. Ya Allah, ya Tuhan kami, dalam syafaat juga hari ini, kami membawa di dalam doa buat persembahan yang telah kami berikan bersama. Kiranya pemberian kami ini boleh berkenan kepada-Mu, dan kiranya yang masih ada pada keluarga dan kami semua, kami menggunakannya dengan baik, dan kami bertanggung jawab, dan kiranya berkat Tuhan tidak akan berkekurangan dalam kehidupan kami, melainkan akan senantiasa mengalir dalam sepanjang kehidupan kami. Segala sesuatu yang dibutuhkan di tempat ini, Tuhan, kiranya Tuhan mencukupkan lewat kebersamaan keluarga, lewat usaha keluarga, sehingga nyata bahwa Tuhan tetap setia memelihara kehidupan mereka. Karuniakan sehati sepikir kepada mereka, Tuhan. Karuniakan kasih kepada mereka. Karuniakan saling mendukung kepada mereka, sehingga di antara mereka ada ikatan kasih yang luar biasa, sehingga menjadi kekuatan bagi mereka untuk berduka, bergumul di tempat ini. Dan kami meyakini bersama bahwa bagaimanapun beratnya tantangan hidup kami hadapi, ketika kami bersatu, ketika kami bersama, maka semua akan terasa ringan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau selesai ibadah ini, akan dilanjutkan dengan acara ma'barok kuala. Semuanya, Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan kuasa-Mu. Kami yakin dan percaya bahwa semua akan berjalan dalam terang kasih Tuhan, dan keluarga akan bersukacita di pelataran duka ini atas setiap pertolongan Tuhan yang Tuhan tetap nyatakan dalam setiap acara yang telah direncanakan. Dan jika Tuhan berkenan nantinya, kalau selesai acara di tempat ini, kami akan kembali ke rumah masing-masing. Kiranya Tuhan berjalan bersama dengan kami, semoga kami boleh tiba dengan selamat. Dan Tuhan juga bersama dengan keluarga yang akan tinggal di tempat ini, sehingga kami sama-sama merasakan berkat pemeliharaan dari Tuhan. Semua kami yang ada pada saat ini, Tuhan, memiliki pergumulan yang berbeda-beda, memiliki harapan yang berbeda-beda, memiliki rencana, tugas, dan tanggung jawab yang berbeda-beda. Meskipun kami tidak menyebut satu persatu, tapi seluruh kehidupan kami yang ada pada saat ini, kami serahkan ke dalam tangan kuasa-Mu. Ampuni salah dan dosa kami, Tuhan. Kehidupan keluarga besar dan kehidupan kami semua, dan semua yang mengambil bagian dalam ibadah ini, kami serahkan ke dalam tangan kuasa-Mu. Tuhan berkenan memberkati kami semua. Doa ini kami sampaikan hanya di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, sumber penghiburan yang sejati, sumber kekuatan yang sejati. Kami datang berdoa dan memohon kepada-Mu, dan juga senantiasa setia mengajar doa yang sempurna kepada murid-murid-Nya demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Iatu bisanna bendan tabendan nomor 165, Janji yang Manis, pala kapenanian lan basa Toraya. Mangka kuallu Kamumo Puangku, tae'mo namadiong tu penaangku. Moi anna pi'tuk tu katuoanku, dako' nang la bu'tu tu masiangna. Nang tae' kula ungkalupaiko, aku dio olomu, aku ussolangko, nang tae' kula ungkalupaiko, aku untumbuiko, la manappa'ko. Iake dibungka'i tu ba'bana suruga. Iake dibungka'i tu ba'ba suruga, mintu'na tu parri' upu'na sangmo. Nang la kurangi gamara metamba, e to masallo'ku tamamoko mai. Nang tae' kula ungkalupaiko, aku dio olomu, aku ussolangko, nang tae' kula ungkalupaiko, aku untumbuiko, la manappa'ko. Tuhan sudah berjanji bagi anak cucu, bagi keluarga, dan bagi kita semua, bahwa Dia akan setia menjaga kehidupan kita. Karena itu, Pertia, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu dengar bersama. Dahulukan Tuhan dalam menyatakan tanda cinta dan kasih-Mu kepada orang tua kekasih kita di tempat ini, dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Tatampakki tu kaminambanta, tapopenani kumua pa'poraianna Puang tu dadi, Puang mangka umpadenganni, Puang mangka unnalai sule. Nanian Jemaat Nuansa Etnik nomor 104, Puang mangka umpadenganni. Puang mangka umpadenganni. Puang mangka unnalai sule. Puang mangka umpadenganni. Puang pengurus OIG dan semua anggota jemaat Tatangan, berdoa untuk kekuatan dan penghiburan bagi segenap rumpun keluarga di tempat ini, dan harapan kita bersama semua akan berjalan dalam terang kasih Kristus. Tuhan memberkati kita. Ianate tu samparan pa'pakatana tu mangka nasaean Ibu Pendeta melalui ibadah na lako kalena sangadanna kamatean dikua kurre sumanga'. Mentengkaki' lako acara ma'pentallun, iamotu ungkapan hati dari keluarga tu la nasaean sia Bapak Seki, lako sia Bapak Seki, inde komi. Ya, kurre sumanga' tu wattu disorongkan lako kami to ma'rapu, parampo pama'buku kada, menurut disa'bu bahasa Malayu, ungkapan terima kasih. Biasa juga dikua ungkapan hati. Yo, salama' ma'karen lako kita sola nasang. Salama' tahun baru. Saba' budaki' tu mane sitammu-tammu sia allo iate, inna lendu'mo pirang-pirang allo, apa tae' namatumba, dikua salama' tahun baru sia salama' Natal. Lako kita massola nasang, sia salama' sitammu ma'karen allo totemo, dinnopa mamasena Puang Matua, tontong masakke ma'rinding massola nasang, katunai te satunna lako. Yo, bunga'na kikua, kurre sumanga' lako Puang Matua, tontong bang unsisolangki lan mintu' allo katuoanta, nama'dinki sitammu sola nasang lan te ma'karen attu totemo, na mintu'na to dadi lako kita massola nasang, belanna pa'tujuanna Puang unnolai Penaa Masallo'na. Ma'penduanna, ma'kurre sumanga' duka lako Majelis Gereja Jemaat Pa'tangngan, tukang mita bo'yo, mala katalu lan Kapenomban, dennopa mamasena Puang Matua, natontong bang massola nasang lan mintu' pelayanan. Ma'pentallunna, ma'kurre sumanga' duka lako to parenge. Kemarin Umengki waktu, ya, Pak Inang melo, mete, lagi tolong kalako, dennopa mamasena Puang, nadadi situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Ma'penna'tana, kua kurre sumanga' duka lako to ma'parenta, ma'din dengki waktu, latanai paruntune te paparabunna tomatuanta, dennopa na ditolok lako situru' pa'poraianna Puang. Karena kita juga ma'kurre sumanga' lako torroan dipoindo'na, jadi torro ambe' di tondok, kita mengkata kami dio mai to ma'rapu, to sangala' kidela, la umpabalai tu pa'inaan melomi, sola nasang. Apa to ma'kada, na Puang mora umpasipararanni pa'inaan melota, pa'katuanta, matontong pa'katuanta, pa'katuanta, akhirnya, denoka tatontong masakke marudindin massola nasang. Iko duka pa'kurre sumanga' lako tini sola to mangula, pangkata'ta duka sia pangkandai allo adingin, disisolangkanni, ya, dini itu napa diporo bisa suci mako to, dalam apa inang meloni massola nasang, sore pasipon itu mako dai dela lalu pabalai. Apa massorongan kalla mapuang, mapuang tontong disolangki massola nasang lalu di allo kaduanta. Maka malam kota balai semua buka di desa di surga. Tang malutu-lutu ku baka injo tangan tu nai. Matikaruna lako kami to ma'rapu, tantu buda liu tu kakurangan sia kamapalabiran di porok lako kami massola nasang. Iamoto, kulendu. Aku totemo kami to ma'rapu sikua pagarri' kami tu mintu'na to mai, pangalakian daerah, tapi ko iamo pa'belanti to mai nande moto, mumbala sikua buni tu mai kakuranganki mangkana bisa. Jadi, tantu mapahang ko to lanapa to kiro kami. Iro te mai anak managalian sama kalau semua ko dia anak sama apa kan. Kan sisa satu bainan petamanni sia apa kira di tanganni to mai to mapahawang ko to. Iamo palambi' tu to, kipole pajong sama rabu, kipole kagari kami. Jadi, naupa na, tu na tu kahinan meloni, lako kami na sola nasang. Dan lako kala jo, kalau na Puang Matua. Kumbai, pada-pada mesti tu karampu dengan kami sama rabu. Pakarannu takal lako kami sola nasang. Kahinan melomi, patontong lako kami, lako perenna te tomatuangki lako kayu, lako lallu mintu' allo katuoanta, den maupa na, den tontong ki pamali, lallu mintu' allo katuoanta. Daripada to, pamasiang, bahwa semangat lako kita.